إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Дала вай шийна чухь долаш йола ха, Рамазан бетта ха, Дала ше вайна беркате йолаш, укх бетта чухь Даьла раьза хургвола болх лелабе, чакхбаккха иман, товфикъ Дала лолда вайна. Мархий бутт юкъе бахара гаргабенаб. Мархий бутт къахетаме волча АллахӀо вайна баь болаш болча къахетама юкъе боккхагӀа бола къахетам ба из. Мархий бутт Дала ший хоза къахетам гучабоаккхаш йола ха я ер. Вай цхьа дика хьадича, Дала 70 дика луш цунна духьал, 700-га кхаччалца уж дикаш совдоахаш, Дала ший къахетамца элчан уммат белгалдоаккхаш, элчан умматах Дала къахетам беш йола ха я ер. Укх бетта чухь къаьстта вай сутара хила деза, из къахетам Даьлагара воаш лохаргболаш, из къахетам вай нахах Дала бергболаш, вай къамах Дала бергболаш, бусалба нахах из Дала бергболаш, къахетама тӀехьа сутара долаш, из къахетам лохаш хила деза вай. Къахетам гучабаккха беза вай бага марха долча хана, вай иманаш тоадеш, йистхиларца. Вай хьадеш долаш долча хӀамашца, Ӏибадатаца, нахаца долаш дола гӀулакхашца. Къахетам гучабаккха беза вай цӀагӀа дезала юкъе, балха боахкачар шоайца балха боахкача нахаца. ХӀана? Дала ший къахетама наӀараш хьа а елаш, Дала ший жожагӀатен наӀараш дӀа а къовлаш, дийначарга а, байначарга а Дала ший къахетама дакъа кхоачашдеш, хоза йолаш йолча хана чухь да вай, беркате хана чухь да вай. Де дӀа мел доал мархий бутт дӀабалара гаргабода, е мархий бутт сентара ба, цхьа сиха ваха везаш, хьачуэтта волча хьашах тара ба ер. Из мо хьо дӀахьажа юха хьажалехь, сиха дӀатӀехбаьле дӀа а бода ер. Амма бакъда ха дӀа мел йода, вай мархий бетта чухь дикагӀа хила деза, къахетамегӀа хила деза, Ӏибадатагахь чӀоагӀа хила деза, сагӀа даларгахь сутара хила деза вай. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «الأعمال بالخواتيم», аьннад элчано. Шун Ӏамал тӀехьара шо чакхдоалача хана, шун Ӏамалга хьежжа хьалхаръяр дӀалоархӀаргья шун. Масала, укх дунен чухьара саг дӀавоалача хана, тӀехьара дош иман чухь а волаш, «لا إله إلا الله» аьнна из дӀавоалаш хилча, Дала даькъала ваь ва из, тӀехьара дош «لا إله إلا الله» хилча, ялсмале вода из. ХӀана аьлча, тӀехьара моттиг теркал Дала чӀоагӀа ю адамна. Иштта мархий беттагӀа а тӀехьара ха чӀоагӀа теркал ю. Вай дехар дергдар-кх вай нахага, тӀехьара ха. Хьалха ший кӀоадо яьчо, сагӀа даларгахь кӀоадо яьчо сагӀа совдаккхар, Къуръан дешар кӀоадо яьчо Къуръан дукхагӀа дешар, маьждиге хьаахар, тарахье ахар, къиямул-лайл дахкар, Ӏуйра ламаза, массадола ламазаш жамаӀат лоаттадер. Цу хӀаманца нахага кхайкарал дергдар вай, хӀана, тӀехьара ха, вай хьалха дӀаяха ха къоабалъяйтара гаргагӀа я из. ТӀехьара вай чакхдалар дика хиларга хьежжа, хьалхардар Дала ший къахетамца дӀалоархӀ вай. Цхьаккха умматашта гучабаьккха боаца къахетам ба Дала вайна гучабаьккхар, элчан умматана гучабаьккхар. Хьалха дӀадахача умматашта цар цхьа дика дича, цхьа дика яздеш хиннад царна. Амма бакъда вай умматана Дала баь къахетам ба-кх, цхьа дика яздича, цхьа дика саго хьадича, 70 дика дӀаяздеш. Ламаза латтача хана цхьа Къуръан хьарф Ӏодийшача, хьалха латтача имамас тӀехьа латтача наха дика дӀаяздеш, царех дика 10 дика нийса долаш, иштта сагӀа дӀаделча, кхыча бетта лучул дезагӀа сагӀа долаш, кӀезига ма деце, кӀезига хӀаманца Ӏа сагӀа делча, марха даьстийтача, цунна духьал Дала боккха маьл луш, иззал Дала хоза ший къахетам ший халкъа тӀехьа, Элчан уммата тӀехьа гучабаьккха мархий бутт ба ер. Дала ер цӀена, дика, сий долаш вола АллахӀ раьза хургволча наькъа тӀа ер чакхбаккха Дала ший иман, товфикъ лолда вайна. ТӀаккха укх мархий бетта чу вайна юкъе хила дезаш дола цхьа куц хьоахадар-кх вай тхьовра. Из малагӀа куц да? Вай вӀаший къахетаме хила дезалга. Марха хьехадаьд вай, ламаз хьехадаьд вай, кхыдола Ӏибадаташ хьехадаьд вай. Из цхьа Ӏибадат хьоахадергдар вай, из цхьа куц хьоахадергдар вай, бусалба нах къахетаме хилар. إن الرحمة صفة كريمة. Къахетам яхар, къахетам сий долаш дола куц да из. Из куц сий долаш хилар, فقال سبحانه وتعالى, Веза-Воккха волча вай Дала йоах: كتب ربكم, шун Дала яздаьд шоана, على نفسه, ший дегӀа тӀехьа, الرحمة, къахетам язбаьб шоана. Цун маӀан фуд? أي أوجبها على نفسه, Дала ший къахетама, ший дегӀа тӀехьа къахетам важиб баьб шоана. Даьла къахетам беш ва, فهو سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, أرحم الراحمين, къахетаме мел волчул къахетаме вар АллахӀ ва. عمت رحمته, цу Даьла къахетам, كل المخلوقات, хьакхелла мел долаш долча хӀаманга дӀакхоачаш да, في الأرض, лаьттанашкахьа, والسماوات, сигала. Сигаленашкахьа, лаьтта а, Дала хьакхелла мел долаш долча хӀаманга Дала ший къахетам дӀакхоачийт, из дӀакхоачийташ хилара тӀехьа Дала Къуръан тӀа аят доссадаь, вайна из хьабелгалдаьккхад. Дала йоах, Веза-Воккха волча АллахӀо: ورحمتي, са къахетам, йоах Дала, وسعت كل شيء, масса долаш долча хӀаманга дӀакхоачаш ба шоана са къахетам. أي لا نهاية لها, са къахетама ахаре яц. Чакхдалар дац къахетама. Конец яц са къахетама. Массанахьа дӀакхоачаш ба ший къахетам яхаш, Дала Къуръан тӀа белгалбоаккх из. Адаманга дӀакхоачаш ба из, хьайбанга дӀакхоачаш ба из. Массанахьа Дала укх лаьттан букъа тӀа хьагучабоаккхаш бола къахетам. والبهيمة لها رحمة وعطف على ولدها. Хьайбас кхыметтел ший кӀоригца беш бола къахетам Дала вайна гучабаьккхача къахетамах дакъа да из. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إن لله, АллахӀа, مائة رحمة, 100 къахетам ба. أنزل منها رحمة واحدة, царех цхьа къахетам Дала бос баьб, بين الجن, жинашта, والإنس, адама юкъе, والبهائم, хьайбашта юкъе, والهوام, са доаха, насекомый мо, оалхазараш мо, моллагӀа адама юкъе долаш дола дийна хӀамаш да-кх уж, царна юкъе Дала цхьа къахетам бос баьб. فبها, цу цхьан къахетамца يتعاطفون, вӀаший къахетаме хул уж. Даьла 100 къахетам ба, царех цхьа къахетам Дала жинашта юкъе бос баьб, адамашта юкъе бос баьб, хьайбашта юкъе бос баьб, кхыдолаш дола дийна хӀамашта юкъе бос баьб. Цу цхьан къахетамца къахетам ба адамо, цу масса долча хӀамо шоашта юкъе лелабеш, гучабоахаш бола къахетам. وبها يتراحمون, цу цхьан къахетамца вӀаший къахетаме хул уж. وبها, цу цхьан къахетамца تعطف الوحش على ولدها, оакхарий шоай кӀоригашца беш бола къахетам кхыметтел цу цхьан къахетамах дакъа да из. ТӀаккха из цхьа къахетам бӀаьннех цаӀ укх дунен чу гучабаьккхар хилча, хаттар отт-кх вож 99 къахетамах. وأخر الله, пайхамаро хьабелгалдоаккх из. АллахӀо тӀехьатеттад 99 رحمة, 99 дакъа, 99 къахетам, 99 къахетам Дала тӀехьатеттаб, يرحم بها, цу 99 къахетамца عباده, ший лаьшта Дала къахетам бергболаш, يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа вайх къахетам бе Дала юхе соцабаьб из 99 къахетам. Дала цу къахетама кӀалгӀоргдолчарех вай долда. Хьажал, из къахетам дӀахо вай бувцаш хилча, из къахетам вай хьашт долаш да, из къахетам вайна мишта безаш ба, цунах вайна мишта белгалдоаккх. إن الأنبياء, пайхамараш, والمرسلين, цу Дала хьабайта Даьла элчарчий, عليهم السلام, массанена Даьлера салам-моаршал хилда царна. والعلماء, Ӏаламнах, والصالحين, цӀена Ӏамал еш бола нах, والناس أجمعين, масса долаш дола адам. يرجون رحمة أرحم الراحمين. Къахетаме мел волчул къахетаме волаш волча АллахӀа къахетамага дог доахаш ба хьона, йоах. Пайхамараш ба хьона, элчанаш ба хьона, Ӏаламнах ба хьона, солихьинаш ба хьона, укх дунен тӀа мел долаш дола адам Даьла къахетамага дог доахаш, Даьла къахетам безаш ба. ТӀаккха пайхамараш цу Даьла къахетамага дог даьха хилар, пайхамараш из Даьла къахетам бийха хилар, цунна далил хьоахадергда вай. فهذا نبي الله موسى عليه السلام. Муса пайхамар, вай пайхамар валехь дукха заман хьалха хинна саг ва из. قال, цо йоах, Дала Къуръан аятаца белгалдаьккхад цо аьнна хӀама. رب, са Даьла, йоах цо, اغفر لي, сона гешт делахь, ولأخي, са вешийна гешт делахь, йоах цо, ХӀаруна. وأدخلنا في رحمتك, хьай къахетама чу тхо чудахийталахь, йоах цо. Из Даьла къахетам безилга, цу Даьла къахетамага шоаш дог доахилга, цу дешашца цхьана хьааьннад Муса пайхамара. ТӀаккха йоах Муса пайхамаро: وأنت, хьо, везан Даьла, أرحم الراحمين, къахетаме мел волчул къахетаме вар хьо ма вий, хьай къахетама чу тхо чудахийталахь, аьнна, Муса пайхамаро дуӀа даь хилар Дала вай пайхамара хьагучадоаккхаш Къуръан аятаца белгалдаьккхад из. وقال أصحاب الكهف, вай массане хьехабаь, бувца-бувцаш бовзаш ва ворхӀ асхьаб. Вай пайхамар валехь хьалха замангахь хинна асхьабаш ба уж. Цар даь дуӀа хьоахадаьд Къуръан тӀа. ربنا, тха Даьла, аьлар цар, آتنا من لدنك, хьайна гаргара, رحمة, къахетам балахь тхона. وهيئ لنا من أمرنا, тха балхах кийчделахь тхона, везан Даьла. رشدا, нийсдалар кийчделахь тхона, нийсделахь тхо, везан Даьла. Аьнна, уж ворхӀ асхьаб, ялсмала гӀоргболча нахах нах ба уж хьоахабаь. Цар а цу Даьла къахетам шоашта безилга а, цу Даьла къахетамага шоаш хьашт долаш болга а, цунга дог доахилга а белгалдаьккха хилар Дала вай пайхамарга дане Къуръан тӀа хьоахадаь вайна хьахайтад из. Из Даьла къахетам, وقال المؤمنون, иман диллача наха мишта йоах яхаш Къуръан аят Дала доссадаь вайна хьахайташ да: ربنا, тха Даьла, لا تزغ قلوبنا, тха дегаш готта ма делахь, بعد إذ هديتنا, Ӏа тхо цӀа нийсдаь, тхо дӀаоттадаьчул тӀехьагӀа. وهب لنا, тхона совгӀата, من لدنك, хьайна гаргара, رحمة, къахетам балахь. Хьал иман диллача наьха къамаьл из да: إنك أنت الوهاب, совгӀат дер хьо ва-кх, совгӀата къахетам лур хьо ва-кх, везан Даьла. Везан Даьла, цӀа нийсдаь тхо дӀаоттадаьчул тӀехьагӀа, везан Даьла, тхо дегаш кега ца деш, везан Даьла, хьайна гаргара тхона къахетам балахь яхаш. Из къамаьл иман диллача наьха къамаьл хилар а, из къамаьл иман диллача наха даь хилар Дала Къуръан тӀа белгалдоаккх, вай де дезаш дола къамаьл из да. وعلمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро Ӏомадаьд вайна. Вай пайхамаро зӀамига а доккха а вайна хьа ца хьехаш хӀама дита дац. Цо Ӏомадаьд: أن نسأل الله تعالى, цу Даьлагара вай къахетам мишта бехаргба. Из къахетам вайх хургболаш, цу Даьлага вай мишта хьоастадала деза, мича хана из къахетам вай беха беза. رحمته, цу Даьла къахетам бехар пайхамаро вайна Ӏомадаьд. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах вайга: إذا دخل أحدكم, шо цаӀ дӀачуваьлча, المسجد, маьждиге дӀачуваьлча, فليقل, цо оалалда: اللهم, везан Даьла, افتح لي أبواب رحمتك, хьай къахетама наӀараш хьайелла тхона, везан Даьла. Хьал пайхамаро йоах: шох цаӀ маьждиге дӀачуваьлча, везан Даьла, хьай къахетама наӀараш хьайеллахь, аьле, дуӀа делахь, йоах. Хьал пайхамаро вайна Ӏомадаь хӀама да, цу Даьла къахетамага вай безам гӀоргболаш, из къахетам вай мишта беха беза. فقال صلى الله عليه وسلم, цӀаькханахьа йоах пайхамаро: دعوات المكروب, масала, саг цхьа хало нийсъеннай сага, цхьа сагото тӀаеннай, цу мо чу хана саго мишта ала деза. Пайхамаро белгалдаьккха дуӀа да вайна: اللهم, везан Даьла, رحمتك, хьа къахетамага, أرجو, дог доах аз. فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين. БӀарг цӀазам тохача юкъа, бӀарг цӀазам тохача юкъа сай дегӀах теше ма виталахь со. Сай дегӀага ма виллалахь со. وأصلح لي شأني كله, беррига а са болх тоабелахь. لا إله, кхы Даьла ма вац, إلا أنت, хьо мара, аьнна, сагага сагото кхаьчача, цо де дезаш дола дуӀа пайхамаро белгалдаьккхад вайна. ХӀаьта цу дуӀа юкъе эггара хьалха доагӀа дош мишта да: اللهم, Веза Даьла, رحمتك, хьа къахетамга, أرجو, дог доах аз, аьнна. Вай массаварга а Даьла къахетамга дог доаха дезаш ва, маьждиге долхе а да, моллагӀа вайна хало тӀакхоаче а да, паргӀатон чухь дале а да, нахаца юкъе долча гӀулакха а да, Даьлаца юкъе, вайна юкъе латташ долча гӀулакха а да, вай яха дезар фуд: Веза, сийлахь вола АллахӀ, хьай къахетамах ма дахалахь тхо. Хьай къахетам кӀал лоаттаделахь тхо. Хьай къахетам балахь тхона, яхаш. Массаза а вайна пайхамаро Ӏомадаьча беса Даьлагара къахетам бехаш хила деза вай, цу къахетамга дог доахаш хила деза вай. من رحمة الله تعالى, цу Даьла къахетамах да-кх, цу Дала вайх беча къахетамах да-кх, أن أرسل رسله رحمة لأقوامهم, Дала хьалха дӀа мел баха элчарший баьхкийтаб уж пайхамараш шоай наха. Шоай наха къахетам бахьаш баьхкийтаб уж. ورأفة بهم, царца кӀаьда-мерза болаш баьхкийтаб уж. Иштта дӀаваха Нухь-пайхамар а, из а ший нахаца къахетам бахьаш венав из. Цо яхад: иштта Даьлагара къахетам бахьаш венав со шуга. وما من نبي, цхьа пайхамар венавац, إلا كان رحمة من الله تعالى لقومه خاصة, къаьстта шоай наха, шоай баьхкача наха къахетам бахьаш мара царех пайхамар венавац. Хьалха дӀабаха пайхамараш, масала, ХӀуд-пайхамар хилва из, Нухь-пайхамар хилва из, массавола пайхамараш шоай нахаца къахетам бахьаш, Дала царца кӀаьда-мерза болаш баьхкийтаб уж. حتى جاء رسولنا محمد, вай пайхамар Мухьаммад валлалца. Вай пайхамар Мухьаммад валлалца уж массаварга ший наха къахетам бахьаш вена хиннав. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, نبي الرحمة, къахетаме пайхамар, вай Мухьаммад пайхамар валлалца. الذي, из пайхамар ва-кх из, أرسله الرحمن, Дала дунен чу вайта ва из, رحمة للناس كافة, укх дунен тӀа мел долаш долча адаман юкъера ший нах къоастабаь воацаш, масса долаш долча, укх дунен тӀа мел долча къамашта, укх дунен тӀа мел долаш долча адаман, жинан а, хьайбашта а, баьца, гаьнашта, цу хьатӀадалара царна а кхыметтел, масса долча оагӀорахьа къахетам бахьаш Дала вайта пайхамар ва вай пайхамар. Вай пайхамар къаьстта Ӏарбех къахетам бахьаш венавац, е кхыча нахах къахетам бахьаш венавац. Вай пайхамар венав масса долаш долча нахах, масса долча адамах цхьатарра къахетам бахьаш. Дала йоах Къуръан тӀа. قال تعالى, лакха волча Дала йоах: وما أرسلناك, хьо вахийта ма вац оаха, йоах Дала пайхамарга, إلا رحمة للعالمين, деррига Ӏаламан къахетам бахьаш мара дунен чу оаха вайта ма вац хьо, яхаш, Дала Къуръан тӀа, Къуръан аятаца белгалдоаккх из. Адаман къахетам бахьаш венав из, жинашта къахетам бахьаш венав из, тхьовра аьннача беса. Хьайбашца къахетам бахьаш венав из, хьатӀадоалаш долча баьций, гаьнашта, хенашта царна къахетам бахьаш венав из. Пайхамаро ше йоах, صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت رحمة, со Дала дунен чу вайтав шоана, къахетам бахьаш вайтав со, йоах Дала. Из пайхамар адаман къахетам баь цо хилар, тиларах нийсача метте адам хьачудаьккха хилар, жин хьачудаьккха хилар. Хьайбашца цо къахетам беш хилар вайна белгалдаьннад. Хьайбашца къахетаме из хилар. Хьайба бахьанца жайнашка хьехаво, хийла саг марха кхоабаш вале, бийсан Ӏибадата ура латташ вале, хьайба бахьанца жожагӀате ваха хилар хьоахадаьд. Иштта саготал бегашта гаьнаш ма яхалаш, кхачалехь гаьна тӀара сомаш хьа ма дахалаш яхаш, иштта къахетам бахьаш, масса йолча оагӀорахьа къахетам бахьаш вайта пайхамар ва яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду, пайхамаро ше хьа а йоах: إنما بعثت, со вайтав, сенна вайтав, رحمة, къахетам бахьаш вайтав со, йоах. Дала цу къахетама кӀал вай совцадолда. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро цӀаькханахьа йоах: إنما أنا, со, йоах пайхамаро, رحمة مهداة, адам нийсбеш Ва къахетам ба со. Адам нийсбеш къахетам ба со, аьнна, иштта хьоахадаьд пайхамаро. Даьлера салам-моаршал вай пайхамара тӀа хилда. وأنزل سبحانه القرآن الكريم. Дала вайга доссадаь долаш дола Къуръан, пайхамарга Ӏодоссадаь вайна денна долаш дола Къуръан, رحمة للناس, Дала вайх баь къахетам ба-кх из. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: يا أيها الناس, хӀай адам, قد جاءتكم, шуга, موعظة, хьехам бенаб шоана, من ربكم, шун Даьлагара, وشفاء, дарба денад шоана, لما في الصدور, шун наькъашкахь шоана чу долаш долча хӀаман дарба денад шоана. وهدى, нийсвар денад шоана, ورحمة للمؤمنين, иман долча наха къахетам бенаб шоана цу Къуръанаца яхаш, Дала Къуръан тӀа, из Къуръан вайх боккха баь къахетам хилар хьехаду вайна. Хьажал, вайна юкъе къахетам хила безилга хьагучадоаккхаш, цу Къуръан вайна къахетам из хилар, вайна дарба из хилар, из боккха хьехам хилар Дала Къуръан тӀа ший аятаца вайна хьагучадоаккх из. يا أهل الرحمة, тӀаккха Дала иззал вайх къахетам беш дола нах да-кх вай. Цу къахетама ахӀлой да-кх вай. Дала ший пайхамарашта дани къахетам гучабаьккхаб вайна. Къуръанаца къахетам гучабаьккхаб вайна. Укх дунен тӀа гуча мел баьккха болаш бола къахетам цхьа къахетам хилча, 99 къематдийнахьа гучабоаккхаргболаш ба вайна. ТӀаккха иззал из къахетам вайна хьагучабаьнна хилча, из Даьла къахетам безаш, цунга дог доахаш, массавола пайхамар хинна хилар вайна хьахайтача, элча хинна хилар, асхьабаш хинна хилар, солихьинаш хилар, Ӏаламнах хилар, из къахетам безаш, цу къахетамга дог доахаш хилар вайна хьабелгалдаьнна хилча, хӀанз цхьа хӀама да вайна дезар. МалагӀа да вайна дезар? Из къахетам вайшта хьа мишта кхоачаргба, из къахетам хьа мишта эцаргба, цу къахетама юкъе мишта хургда? كيف نفوز برحمة الله تعالى؟ Цу Даьла къахетамца вай даькъала мишта хургда, из къахетам вайга мишта кхоачаргба, хӀанз цу хӀаман уйла е вай. Цунах жоп да. МалагӀа да цун жоп? من أراد رحمة الله, иштта Ӏобийца латташ болаш бола из Даьла къахетам, في الدنيا, дунен чухь Дала шийх бер дезаш вола саг, والآخرة, кхоана доагӀа къематдийнахьа Дала из къахетам шийх бер дезаш вола саг, فليحقق شرط الله عز وجل فيها, Дала цунгахьа оттадаь долаш дола шарт хьабакъде деза цо. Даьла шарт хьабакъде деза яхачун маӀан фуд? Цу Дала оттабаь бехкам ба. Цу Дала вайна оттаяь услови я. ХӀанз вай Ӏа мел бийца болаш бола из Даьла къахетам, пайхамарашта дани, Къуръанацани а, масса долча оагӀорахьа вайна гучабаьнна болаш бола къахетам хьаийца, цу къахетамца вай даькъала хила вайна оттаяь услови я, е хӀама дой, из къахетам шоана хьабоагӀаргба. МалагӀа да из хӀама? Из пайхамаро вайна хьааьннад. Пайхамаро хьагучадаьккхад. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ارحموا, оаш къахетам бе, йоах пайхамаро. ترحموا, Дала шох къахетам бергба. Хьал мел хоза йоах вайга пайхамара из. واغفروا, оаш гешт де, يغفر الله لكم, Дала шоана гешт дергда, йоах. فمن عامل غيره بالرحمة, кхыча нахаца из къахетаме хинна вале, أدركته رحمة الله تعالى, Даьла къахетам цох хьакхувргба. ХӀана аьлча, Элчано цӀаькха а йоах: الراحمون يرحمهم الرحمن. Наха къахетам беш бола нах, Дала царех къахетам бергба. ارحموا من في الأرض, лаьттарчарех оаш къахетам белаш, يرحمكم من في السماء, сигаларчар шох къахетам бергба шоана, йоах. Хьал, вай из къахетам Ӏа мел бувцача хана, из шуга дӀаяхаш вола со а из къахетам безаш вагӀа. ЛадувгӀаш дола шо а из къахетам безаш да. Цунга дог доахаш ва вай массаварг. Амма бакъда из хьаэцаш хилча, мах бала безий цох? Безац. Арахьа ваха кхыча мехкара хьаба безий? Безац. Фу де деза вай? ВӀаший вай къахетаме хуле, Дала вайх къахетам бергба, йоах пайхамаро. ارحموا ترحموا. Оаш къахетам дӀабе, Дала шох къахетам бергба. Мархий бутт ма бий ер. Еза ха я вай. Мархий бетта, юха мархий беттага ше варгва, варгвац ховш, вайна юкъе саг вац. Дала могаш-маьрша долаш вай, бусалба нах, юха мархий беттах дӀа а кхедолда, е чакхбаккха иман, товфикъ лолда вайна. Укх бетта дехар дергдар вай. Вай марха кхоаб, Марха ца кхоабаш саг вай мехка ва ала йиш йоацаш, дукхагӀа мел вола саг марха долаш ва, ламаз долаш ва, маьждиге хоза укх. Амма бакъда къахетам беза вайна. Къахетамага хьашт да вай, Даьла къахетамага дог даха деза вай. Из Дала къахетам вайга бергболаш я, вӀаший къахетаме хила деза вай. Наькъа долхаш дале къахетаме хила деза вай. Сайца латте къахетаме хила деза вай. Балха дале, къаьстта хьакимашка шайна тӀехьарча нахаца къахетаме хилар. ЦӀагӀа да, нана шоай дезалца къахетаме хилар. Лоалахошца, гаргарча нахаца цхьана. Цхьацца вайна юкъе эгӀа ваха саг, вӀаший къахетаме хинна, хьалха салам дӀа а денна, со гешт деш ва хьона, со къахетам гучабоаккхаш ва хьона, хӀана, Дала сох гешт дергда, Дала сох къахетам бергба, ер аз дой аьнна. Цох дог тийша а волаш, хӀара саг вайх дӀаводаре, из вай хьа мел бийца болаш бола къахетам Дала вайна хьахултаргбар, цу къахетамца цхьана даькъала хургдар вай. Дала ший къахетамах ма доахалда вай. Из къахетам хьаэца а, цу къахетама кӀал совца а Дала хьаькъал, иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.